Цхьа больница. Цхьа накъост хилла ша котам ю бохуш, шена внушить дина, цига валийна. ДӀа мел гӀаьттичо, хьо мила ву, со котам ю бохуш. Чу гӀерташ. ТӀаккха тӀаьххьара лоьро товина, аравоккхуш хилла иза. Хьо хӀун ю аьлла лоьро цуьнга? Со хӀинца адам ду-кх аьлла. Котам ю хьо? Яц. ХӀара араволуш я юха чу ихна сразу. ХӀун хилла хьуна аьлла? Цхьа нана ю оцу арахь. Вай, хьо котам ма яц, ахь котам яц ца бара? Суна ма хаьа, со йоций, оцунна хаьий, со йоций. Шайна хаза делахь, къаьраш доба мега ду. Суна хаьа ма ду, юха дийца багахь ца багахь. Само делю. Деррис ма тӀаккха, кхо ваша хилла, вехаш Ӏаш, церан цхьаъ галваьлла хилла, хьекъале. ТӀаккха шен очередной цамгар тӀе а йина, хӀара больнице вуьгуш хилла и. ХӀорш шаьш къамел а ваьлла, ши Ӏаш хилла тӀехьа, важа ваша хилла хьераваьлларг. ХӀорш больница тӀехбевлла дӀабоьлхучу, оцу хьераваьллачу вашас боху: «ХӀе, вай со эцна долуш, вай тӀехдевлла шуна». ТӀаккха юха а бирзина, больница чу бахана хӀорш, чу бахча лоьрана тӀе кхаьчча, лоьро хаьттина: «Мила ву шух цомгуш верг?» аьлла. Хьераваьллачо аьлла: «Билгалваьлларг-м со ву, на всякий случай, кхаьннега хьажахь», боху. Тхан юьртахь ву Аюб бохуш цхьа накъост. Ша вийча хаза хетта бан дегаш. Тхан буьйсанна дика кеппина цӀа вина хилла иза. ТӀаккха зудчо, хӀара яхье ваккхархьама аьлла-кх: «Оцу вайн лулахочо хӀун бахара хаьий хьуна?» «ХӀун бахара?» «Хьо стаг вац бахара, куьнех дерг бахара, муьнех дерг бахара, къаьхьа къематде бахара». ТӀаккха ахь хӀун элира? Ас цуьнга и элира, важа элира, хӀара элира. Так, нийса аьлла. ТӀаккха цо хӀун элира? Цо иза элира, важа элира, хӀара элира. Так. ТӀаккха ахь хӀун элира? Ас иза элира, хӀара элира, важа элира. Зуда, ахь суна ала хӀума дитина ма дац цигахь. Шен дагахь ца лаьцна бехк ма биллаш. Цхьа юьртахь тезет хилла, дакъа хьала а дӀаэцна белхаш, маьхьарий бевлла зударий, как обычно. Цхьамма аьлла: «Во, дӀавуьгучуьнга аьлла кхин. Сан вешега маршалла лолахь цига хьо дӀакхаьччахь, вукху аьлла, тхан дега лолахь маршалла». ДӀо тӀехьа мохь бечу кхин цхьа зуда хилла: «Сан майрачуьнга лолахь маршалла», бохуш, тӀаккха цхьа воккхачу стага тӀаьхьа а вирзина бала бу: «ХӀай зуда, хӀай, хӀара почта эцна воьдуш хӀума ца моьтту шуна?» Ларисина хаза гӀиштар ду и. Кардиалга хьош хаза, съёмкаш, снимкаш хьош. Лор хилла бо, цомгушчунна снимкаш хьоьжуш. Хьала а е чекх хьажий. ХӀо-хӀо, Делахь ма дика ду хьара, ваьхьа юш хилла. Важа съёмка хьаоьцуш хилла. Съёмка, снимок хьаоьцуш хилла. Эх, Делахь ма дика ду, ваьхьа юш хилла. А цомгуш стаг пекъар декъаза бохуй. ХӀун ду дика лор, аьлла, шена цхьа диканиг ца боху те? Лоьро бахара боху, Делахь ду, и оцу тӀехь дерг са доцуш дика. Шуна массарна а вевза хир ву, цхьаболчарна вевзар ву, кегийчарна ца вевзар ву, Буркаев волуш, певец ву. Дала гечдойла цунна, Делахь, бакъдерг аьлча, дика лаьара вара и. Оьзда стаг вара, ша гӀиртош стаг вара. Ну, цхьа баккхийчарна цхьа эстрадный иллеш школа аьлла ца везара кхин. Аса хьан воккхачу стага гӀала юкъахь тӀекхаьчча Буркаев. Собар де, аьлла. И Буркаев ерг хьо вуй аьлла. Дера ву-кх со. Делан дуьхьа ирс долуш стаг ву хьо. ХӀунда аьлча, цецбан важа, цхьаммо аьлла, со цкъа ирс долуш вара. И ахь радиочул тхуна эрг тхуна хезаш, оха хьайна эрг хьуна ца хезаш. База саца нах лелош волуш, цхьа коьрта дика волуш цхьа накъост тӀехьоьжуш цхьана йоӀана цхьа эвхьаза муьшка йина. ТӀаккха хӀокхо и ца дезаделла тӀе а вахана, оцу йоӀана гӀо даккхархьама, иза кӀентан коча вахана хӀара. ТӀаккха важа хьатасавелла, дӀатасавелла, леша хилла шиъ. ТӀаккха зударша мохь ма тоьхна, хӀокхунга тоьхна мохь. Ӏадвитахьа, и коьрта дика вацара, и цомгуш стаг вара, Ӏадвитахьа аьлла. Вукхо бара, ша Ӏовдура Ӏад Ӏан веза хӀара тӀаккха. Вайн ма гӀара. Цхьа пост чуьра вайн гӀазкхий, постахь лаьтташ. Цига постахь зуда майра сацийна хилла. Салтичо шен болх беш ву хӀара. Зудчо цхьа вон багале йолийна салтичо. ТӀаккха салтичо юха даз оцу легахь тӀара ма до зудчо. Майрачо юха а иккхина бахара боху. Делахь, зуда, ма аса ловза ца йо цо. Цхьаъ шен девешин керта а ваьлла, девешин кӀаьржа котам лаша, дехьа кертахь ара а ваьлла, урамна хьавогӀуш, ша хӀо ара вогӀуш, деваша хилла. ТӀаккха раса тӀехӀоттала деваша. ТӀаккха хӀун до, ма тӀаьхьа ара ваьлла аьлла. Вукхо шен вохаваьлла. ХӀун котам бара? Ша гуш ваьлла. Дийца дукха дара аса, ваьлча цхьа илли аьлла. ТӀаккха вахаваза. Да, сийлахь Дела реза вайна. Вай заман йойуш дика ду шуна. ТӀаккха соьга а олу кхин тӀекхаччалц: «Ӏусман, хӀун деш ду шу, могуш ду?» – аьлла. Ӏусман тхан деда ма вуй, шуна цхьадолчарна хаьа. ТӀаккха цхьа накъост тӀевеа суна. Бехк ма белахь, Ӏусман вац боху цхьа кура движени. Ас боху: «Вац, Ӏимран ву боху». Хьан бехк ма белахь, Ӏусман жо тера ву хьуна. Тхо цкъа вокзалехь зал чу сагӀоьртуш дара, цхьа зуда яьлла меттиг цигахь. ТӀаккха цхьа накъост ву, дика кеп йолуш ву и, оцу нахана юкъара уьш хьежа а хьоьжуш, суна тӀе вогӀуш ву, Ӏусман волчу вайтал со, бохуш. ТӀаккха дӀахьаьжча, иза беза ца вина со, цхьа чӀогӀа кеп йолуш ву, делахь коча вина цхьа самукъа доккхур дац со. Ӏусман волчу вайтал со бохуш схьагӀерташ ву. Ас боху, дай, Ӏусман волчу велира хьо.